no media takhu rao khakchangma yaphai ou nang phaimo. Sa siring chumo khe tini ro DM bai prai 1.5-2 ghonta malai ha, kauma salai ha. Kanchanpur ba side kendro ni pa details la sing ye. Khe bung pho no kaham khe positive response ri ha. Aro bung no ang koyekta chithi ri ha. Bo chini Chandipur lama, Kanchanpur chini Chandipur lama ni tui ye. Akhe abo pai khe chini Dosda to Anando Bazar lama tui ye, abo no pho bung no sa khnari ha, je abo je kaham khe khe naima ni baoh ye. Akhe PM JANMAN scheme pho kaham khe elaka wo implement ong naima ni baoh ye, abo rao pho sa khnari ha. Abo ni loge wo te bangma chini Dosda block wo staff short ongmo rao, kma kma nangmo rao, abo rao pa mile no bung bai kaham khe no kau salai ha. Khe bung no keha aini point 21 ta demand ka ou, je lugu proja rao ano rimo. Abo ni hisab wo bung no yaphai ri ha, bo samung no immediately tangnaima ni baoh ye, akhe bung pho no positive response ri ha. Asa khe ou, tini yo bung bai malai ye kaham khe no kauma salai ha, bung pho no kaham khe situation no bung mchi ha. Abo ni yo bung ano kau ri ha je bini capacity yo je bsa je bung support khe mai nai, bo development project no bung implement khe nai, bung khe nai. Hing khe bo chini Chandipur lama, akhe Kanchanpur lama, Dosda lama, abo rao no pho bung nainai sa ou. Hing khe abo ni loge ang bo nani media ni ching yo taha sanchumo khe, miya khe yo thanai satham sabroi skang wo Agartala wo ang bo Dosda lama ni tui ye nini Honourable CM sir no pho, CM no pho chithi ri ha. Hing khe bung no sa aro somoi kroi bo ye malai slái ang tha ha. Arpho bung no chithi ri ha, aro chithi yo bung no bo chini Dosda lama, Kanchanpur lama, Chandipur lama, akhe chini chini bo te lama rao, chini elaka ni je problem rao, abo no pho sa khnari ha. Khe bung ang bung bai malai ya pho no je chini lama ni problem ong tongmo, abo no sa ye ang aro bung no keha chithi ri ha. Asa khe ou abo bung chithi mai khna. Hing khe buskang wo asa khe ou chung lama block khe nai jora souhphai nai ya. Bo samung no kaham khe no samung tangnai hing ye chung ou. Khe abo ni loge ang abo company HCL ni manager bai pho kau salaimo, bung sa ha je bo lama ni baoh ye, Dosda Anando Bazar ni baoh ye tender baihkhouh ha, tender ni process chole tong ou. 11 tarik khe bini last day. Khe asa khe ou bo molo bini tender ri ye keha suh dropping khe ye bo lama no tangnaima hing ye ang asa khe ou. Ang bo ye lugu proja no sanchu ou, bini jepho sa tongthou, aini tangmarma ang tang tong ou, nang ta uana di. Nang ni je problem aini thing yo nang riphaimo, ang abo no nangmo nangmo department no nani kau souhri tong ou. Jora se sa naising nai nangnai. Mami khe jeba manoi pho, pah manoi le tong tong le ongpai mai ya ba, ang bo ye nang sa jora ma naising nai. Somoi souhphai khe asa khe ou pah no ong thanai, ang bo ye sa jrom sing ye tong di. Bo tini bo lama rao pho abo nung si ou, nang joto si ou, bo lama CPM ni amol wo ongmo se. Ang bo ye se tini bo HCL rao pho brang ni miya pai ang bo se PWD pho tangmai yang tong. Ang bo ye nang sa jrom sing di. Ang bo ye joto lugu proja no, nang no bo media ni thing siring chu ou. Chung Tipra Motha ye bubagra naikolmo bai, tuithemo bai, jati ni hampanda, akhe elaka ni hampanda bai chung habala khakchang.